eko shunyo pod. Kwtal post o toiri khaina ta tarai kok. Itimodhye ST prai der lokho ni upor je post tongmani, o post o sakomoi singkha bilupti khai rikha. Obo hai khe chwng nasik nakha hwnkhe rajyo bai ekei bhabe BJP, IPFT, Tipra Mothani sorkar o jaga bo haino je chakri ni kok sawai 2018 o, 2023 o Bidhan Sabha nirbachon o jidi kha, jidi nani chesta khaikha, kintu o jaga bo haino chwng Bamfront ni amolo je chakri tongmani, o chakri ni songkha porjonto tini narwgwi maya, prai 57-58 hajar chakri, o Bamfront ni amolo je chakri tongmani, o chakri no porjonto tini rokha khailiya. Eto opodartho sorkar chwng Tripura rajyo kuno dino nukjakho. Hajar hajar post Tripura rajyo bo haino chakri kwrwi. Tini obo hai khaiwi chakri ni jemon, samung ni jemon obostha kwrwi, temni no somosto rashtriyo sompod Delhi theke arombo khaiwi rajyo porjonto o tannai outsourcing ni bisingtwi tamo nai nini privatization khaiwi chakri ni je sujog tongmani bono churmar khe chirikha tabuk. Kaje aboni bagwino tai nogo siring siring achugwi tai tongwi maya. Prottek siklarok, prottek guardian rok, prottek Tripura basi, tamo Tipra Motha khainai, tamo BJP khainai, prottek siklani nogo tini hor chwngjak, bohogo hor chwngjak, tini dom bondokor obostha, ei obostha tongwi manya. Aboni bagwino chini tini no gono obosthan, takhurok bukhurok, tini 125tomo Songbidhan Songsodhoni bill, tamni bagwi pass khainani koklai, eto din Tipra Motha hattogwi tongkha, BJP tamnai, IPFT hattogwi tongkha, Tipraland ni name, Greater Tipraland ni name, tini onek din pore phaino, tamnai bul bujiwi, chwng Gono Mukti Porishod, chwng TUF, chwng TSU, dirgho din romwi je lorai khai tongmani, ADC ni jaga tabuk khomota mananai, ADC ni jaga tabuk khomota rwui, ADC ni power no parinani nangnai, aboni bagwi onek lorai songram ni pore, tamnai parliament o bill uposthit wngkha 125tomo bill, o bill tamni bagwi pass khainani khlai. Chini dabi wngkha o bill oti sottor pass khainani bebostha ma khainai. Aboni loge Kokborok no ottom tobisilo ontorbhukto ma khainai. Kaje takhurok bukhurok aboni loge chini dabi wngkha village committee nirbachon. Tamni bagwi wngnai koklai 2021 ni pore village committee nirbachon khainani kok, tini village committee nirbachon wngya, gramni bororokni, kami amchaini bororokni nunnotomo je odhikar, ei odhikar porjonto proyog khainai kono odhikar kwrwi. O BJP, o Mondol, o IPFT ni kisu lutera bahini, obono lutpat khe akhe swnamwi tongkha. Gram songsod kwrwi, ward songsod kwrwi, hisab rwnani village committee aino tongo, oboni balai kwrwi. Taile pore tamni bagwi village committee nirbachon wngya? Village committee nirbachon khainani bagwi to oi Narendra Modi, Amit Shah ni permission ni dorkar kwrwi, Delhi ni nirbachon commission ni permission ni dorkar kwrwi, rajyo no BJP o jaga Doctor Manik Saha, Pradyot Kishore Debbarma mani gwnang borok siddhanto na, rajnitik siddhanto nakha hwnkhe no village committee nirbachon wngwi mano, kintu tamni bagwi nirbachon wngya? Chini oti sottor village committee nirbachon ghoshona ma khainai. Hai ekta lorai cholinai na cholinai. Kono mote lorai bondo khai manglak. Takhurok bukhurok. Tini 11 tarik, thanai 8 tarik January. Gota Tripura rajyo ekta tamnai kalo din, tamni bagwi CAA Tripura rajyoni borok naiya, Bharatborsoni songkhagoristho borok naiya, Uttor Purbanchol borok naiya, aboni bagwi hajar hajar lokkho lokkho borok CAA ni birudde andolon khailaikha. Ei andolon chini Tripura rajyo bo wngkha, ei andolon khaina thangtine o Khomalang Dasrambari o thwi kochokkha. Thwi kochokmani yagulo tini aswk jani pore bo CAA tini aine porinoto khaikha, CAA wngkha, tini West Bengal already CAA chalu khaikha, Tripura rajyo chalu khainani bagwi notification khaikha, othocho o CAA chalu wngkha hwnkhe Tripura rajyoni ya গোটা ভারতবর্ষ, গোটা উত্তর পূর্বাঞ্চলে অর্থনৈতিক, রাজনৈতিক, সামাজিক ক্ষেত্রে je bharosammo bo bhoyonkor bhabe khotigrosto wngnai. Kaje aboni bagwi chwng samani CAA batil khaidi. Kintu 8 tarikh o tamo nukha saida man. Tipra Motha, borokno kinyarma, borokno jamaima, jara CAA khainai, borokno modot rwdi BJP no, o sorkar bai kwrwngdi, ar jara BJP tamnai CAA ni bagwi thwi kochok kha, boni proti sohanubhuti janogwi CAA ni birudde Khumulwngo tamnai misil khailaio, nirlojjo, lachiya, obo wngwi mano. Nwng jodi CAA ni birudde aswk chajak ya hwnkha khe, taile pore jara CAA khainai, borok bai nwng sorkar kwrwngnai, borokno nwng modot rwnai. Kaje kono mote wngwi manya, aboni bagwi chwng CAA batil ma khainai no ma khainai. Ei lorai cholinai, jotokhon porjonto batil wngya sak porjonto, o lorai cholinai no cholinai takhuk bukhuk. Aboni loge Forest Conservation Act. Act wngkha, bono ain wngkha, hazar hazar borok Tripura rajyo prai 1 lokho 32 hajar patta mankha, 12 lokho ni upor jaga, o jaga Tiprasa rokno bagwi rwjak kha. Kintu tini tamo Forest Conservation Act ni name ওই international border এলাকা থেকে 100 কিলোমিটার এলাকা পর্যন্ত forest আইন কার্যকরী wngwi manglak. Tar mane tabuk 1 lokho 32 hajar jara patta mankha, 12 lokho ni upor kami jara patta ni ha mankha, o ha mamani obo invalid wngwi thangnai. Kaje kono mote obo wngnani rwnani manya. Chwng swngnai naio, IPFT Tipra Motha, Jonojati Morcha, tamo norok obo naio, patta ni odhikar sejak to, norok khe naio, CAA chalu khaiwi, chini rajniti orthoniti upor bhayankor dhoroner akromon wngkha. Jodi naikha hwnkhe BJP bai 100 bar modot khai norok nukhung khai kono apotti kwrwi. Kintu norok kok kaisa sanai, borokno bibranti khainai, simahin durniti khainai, chalai akulai, tamna norok BJP bai kwthalai nukhung khai tongnai, kaje obo hai tamnai onoitik kaj wngnani kono mote wngwi manya. Kaje aboni bagwi takhuk bukhuk, aboni bagwi chwng Ganamukti Porishod, TUF, TSU, chwng chini rajyo Bamfront Ganatantrik Andolon bebak milaiwi o loraino shoktisali ma khainai, o lorai ade himya hwnkha khai. Taile pore bekar jubok, chakri kwrwi, bakri kwrwi, boyos wngo, tamo nai 25 bosor wngo, 30 bosor wngo, 32 bosor wngo, 33 bosor wngo, 35 bosor wngo, chakri ni emang nungnani kwrwi, samung manani kuno emang nungnani kwrwi, tamo khe bachinai borok, regani samung wngya, tamo nai bibhinno doptorni samung khai, Bamfront sorkar tongphuru bibhinno doptorni nungai bosoro 200 din, 270 din, 60 din kaj wngo. Tini somosto doptor milwi 50 din kaj wngya. Ar ja kaj wngmani bo, o BJP ni, Tipra Motha ni, IPFT ni, committee jara tongnai, borok luti puti laiwi, boni khenagani samung 100 din, 150 din, boni attiyo swajon, boni takhuk bukhuk, boni khe 100 din, boni khe 150 din, sadharon IPFT, sadharon Tipra Motha, sadharon borok, CPM, Ganamukti Porishod, boni khe 30 din, boni khe 35 din. Ei rokom bhabe na luttoraz cholikha. Kaje oboni ekta beha khlainani dorkar, suraha wngnani dorkar. Lorai khlai chini odhikar no mwthangna tini lorai no chwng kotorma khainai. বন্ধুগণ, এই লড়াই আমরা বলছি, কোনো মতেই গোটা দেশের মধ্যে যে বেকার শূন্য পদ পড়ে আছে 10 লক্ষের উপর, এই শূন্য পদ পূরণ করতে হবে। সমস্ত রাষ্ট্রায়ত্ত সম্পত্তি বেসরকারি হাতে তুলে দেওয়ার ব্যবস্থা করছে। ওই বেসরকারি হলে পরে সেখানে কোনো ধরনের রিজার্ভেশন থাকছে না। তাই আমরা বলছি, এসটি, এসসিদের জন্য রিজার্ভেশন মেনে, রিজার্ভেশন আইন করে সংবিধানে 9 নং ধারাতে রিজার্ভেশনটা যুক্ত করে যাতে আপনার বেসরকারি ক্ষেত্রেও এসটি এসসিদের সেখানে নিয়োগের ব্যবস্থা করা হয়। কাজে এই আন্দোলনের দাবিগুলি নিয়েই আমরা এই গণ অবস্থানে বসেছি। কাজেই সমস্ত গণতান্ত্রিক অংশের মানুষ এই আন্দোলনে সামিল হবেন, দাবিতে সমর্থন করবেন, এই আশাটুকু রেখে